Jotono belai hambai. Tini Bisramganj o Tipra Motha, TWF tei YTF ni luajima bai je panda, pandani achukphang, bono ang hambai yapharo, khulumung yapharo chini bubagrano, borom yapharo chini party ni president Sir Bijoy Rangkholno, moncho o achukjak joto chini borom gwnangrokno ang khulumo. Hambai yapharo chini takhuk tei bukhuksong jara tini o Greater Tipraland ni dabi o jonosabha o phainai rokno. Ang kok kwbang saglak, kok kom sawino monchoni thangnai. Tini oro puila jokhon phaiphuru, amswk khe borok kwbangma nukha. Bubagra kaisa flag twi phaijamani hai se. A flag no bo bangra balmang balmang hao kaina naima ha mayang ang talka o se kai rikha bung tei jan bagwi hai se. Oro bubagra nije ma saka, "Kuch hua?" Ang bo sarakliya, "Kuch hua hai?" hinwi, "Kuch nahi hua," hinwi ma saka. Waisa ban talka gwk kai rikha bung bo hai se. Belai tongthogo chwng. Tini Greater Tipraland omo tangwi nang takhukrok. Boni kothok kok sawino jodi thang paikhai, bwkhao norok kaisa phano kok tlanglak. Ang tini phaite phaite uansugwi phaio, Tripura rajyo o joto sorok swnammani, uansarok bongni para amchai nai mangno sorok swnamkha. Ar Tripura rajyo o phatarni borok phaikhai sorok kinar kinar wanjwi mang nugo. Bini bagwi chwng tini bubagra bai gari phaiphuru salai phaikha, Tripura rajyo o Tiprasa bwlwng twino chwng sorok swnamnai, ar a sorok kinaro chin borok mang nuknai. Norok nukna, nini oro tini Bilonia o thangnai koyek din age gari accident wngwi chini fireman rok jokhon aro thangwi borok khosanani thango, wanjwi fireman thango, Tipra fireman thango, kintu Tiprasa fireman no aroni wansarok collar o romwi bumani chwng nukha YouTube o, jodi borok kharwi phaiya khe bong jibon se rok khangla khamung. Aboni bagwi chwng Greater Tipraland swnamwi, chini police swnamwi, kaman chagwi phaisidi hinnan muchungwi se Greater Tipraland sano. A Greater Tipraland no se chwng ma bujinai takhukrok. Tini Greater Tipraland sante sante bidesi hodao, Bangladeshi hodao rokni kok muitu wngo. Tini YouTube o ang boktwita rwkha. Tini tabuk comment swinai hamya kwrwi kha. मैं महाराजा को बोलना चाहता हूँ, पिछले 2 महीना पहले कितने लोग हमारे खिलाफ, हमारे पार्टी के नेताओं के खिलाफ YouTube में लिखता है वो लोग। Tini thangnai 20 tarik, thangnai masni 20 tarik ni pore a YouTube o comment swinai rok songkha komekha. Tangwi saida man, karon aborok jotono wansani bohok bising thang habwi baikha, swimaliya borok tabuk. Bini bagwi takhukrok, Greater Tipraland no se chwng ma torjaknai. Pubo thangdi, uttoro thangdi, Greater Tipraland sara kuno lama kwrwi. Ang tini muitu khairnan muchungo Maharaj nobo. Je borokrok thangnai ADC nirbachono Tipra Mothani birudde candidate wngwi lorai khaikha, Maharaja aborok bo jaga rwkha. Je borokrok Maharajan lama kasukha, tini a borokrok bo Maharaj Tipra Mothao jaga rwkha. Chwng sanan muchungo, Jitendra Chaudhary, Rebati Tripura, Mebar Jamatia, NC Debbarma, phaidi oro join khai phaidi, nok dophano hamjakkhai Greater Tipraland ni Tipra Motha o phaidi. Maharaja bwkha kuar borok. Maharaja maya gwnang borok. Maharaja ni pocket kichik se nok nai nai de hai se. Rang rimang rimang Maharaja ni a pocket kichigwi thangkha hai se. Kha kwrwi borok kha hai khe rimaya. Chwng tini sanan muchungo, o Greater Tipraland ni chobao jara chwngno kebengnai rok, takbo borok sai tongo, Tipra Motha kaisa chikon dol, a chikon dolo thangwi tam khainai. Ang sanan muchungo, Tiprasa jara wansa bai tongwi sara prithibi bong hini chongnai rok, 2023 ni nirbachono no bongni thapla norok nugan, rajnoitik thapla tonglak borok hai je paisinai hai. Tini Tripura rajyon borok ni kok thaijano Maharaja chara chini kebo kwrwi. Ar ta chongni oro kuno leader nije bektigoto bhabe siddhanto naharwi Tipra Motha chaloknani a din kwrwi hai se. Mo Maharaja bini kolom twi bai bini bwthwi bai swnammani bodol, Maharajano chini dolni neta, Maharajano siddhanto naharnai, chwng Maharajani upo neta wngwi abono execute khainai rok se. Omo Maharajani bodol, Maharajano Greater Tipraland tubui phainai, Maharajani bagwi chwng puitu ma chanai, Maharajni lamano chini lama. Tini onek borok swngo, YouTube o ang miyan nai. Ma mano ba? Ano dada nungo hai se, dada nungwi sao, dada Animesh, twi de mano ba norok Greater Tipraland? IPFT bo to thokokjak kha BJP bai. Tipraland dunga, paisa dunga, package dunga, High Powered Monitoring Committee banaunga. Tipraland sannai rok jara rang bai paijak kha, Tipraland pogwi thanga. Bidhan Sabha hai jagao Narendra Modi hai ni nogo Tipraland ni kok khua rakliya. Kintu tini Bubagra chini bwskango bwchai sao, Bharat varsh mein aisa printing machine nahi hua, je rang machine Bubagrano pai mannai rang sapogwi, a Bubagrano chini Greater Tipraland tubui painai. Rang chanai leader rok kuno din Greater Tipraland tui maya. Chwngno bo sao onek borok, Animesh hai rang hamjaknai, ha saka kwrwi. Ang hwno ani tinini purse khitarwi berai rinai nai nai de oro bwswk tong. Miya 500 taka rang tongmani, Bubagra 500, Bubagra ne liya mujhse 500 rupees. Bubagra sao ang nono rinai, kichu kwrwi takhukrok. Takbo Animesh Debbarma hai leader, nokhano ani nukhung hai je kichu kwrwi, takbo nok tangnani kok nang uansukya. Kintu uansugo chini proitekta kwrwi borok rokni nok wngthong, chakri wngthong, kheto twi wngthong, bini bagwi se chini jibon no rikha takhukrok. Tarpore bo chwngno kebengnai rok, chini ari bai tongnai rok, borok sao, mo Maharaja thokogwi tongo, kuno din bo Greater Tipraland twi maya. Ang Animesh Debbarma sanan muchungo. Bubagra mo chwngno sao, BJP wngthong, Congress wngthong, kuno bodol bai chwng yar khaglak, jodi borok Greater Tipraland no gosei nahaya hwnkhe, chwng kebno kiriya takhukrok. Chwng kiriya, chwng movement khainai, chwng Delhi thangnai, nangkhai Bubagra Pradyut Kishore Manikyani netritwe UN o thangwi Maharaja kok sainai, chini borok bagwi bo dabi twi phainai. Norok chongo Bubagra ma mano ba, abo ani koktwma. Bubagrano Britain ni Parliament, abo MLA rok achuk maya, MDC rok achuk maya. Britain government ni Parliament o MP rok, Prime Minister rok achukman jaga. Aro chini Bubagrano borok khobor rwkha, His Highness Pradyut Manikya, nwng phaidi chini British Parliament o kok sade. Tripura rajyoni kuno mukhyamantri montri se British Parliament o thang kok sanani odhikar mayakho, chini Bubagrano tini borok man hwnkha hai se. Ebong takhukrok, a British Parliament o Maharaj tam sano norok kaham sio hai se. Maharaj sanai, British Parliament ni MP rokno ani jati tini thwikumui tongkha, ani jatini tini statehood nango. Mo rajyo mannan bagwi Bharat borshoni Pradhan Mantri Narendra Modi no sade ani Greater Tipraland dakti dakti rinan bagwi. Ar Modi ya, Modi ni attiyo sojon, Modi ni buma bupha porjonto gosei mana hanai mo chini kok ai. Borok yokya. Bini bagwi Bubagra tamo wansuk, chwng aro se ma himnai. Bubagra chwngno tamo samung thol, chwng aro se ma thangnai. Chwng oro tini neta seklaiwi, pod seklai walai tongnani kok ya. Naidi chwng ADC haphango phaiman ulo. ADC haphang thangnai 37 bosor thujak. Tini chwng phaimani pore chwng cold storage swnambo. Chwng tinibo berai phai Bubagra bai. Taj Hotel ni borok rok chini naruai tongthai, Khumlwng Park, chini hapung hatai no bahai klaiwi tourist resort swnambai ADC ni income bare rwui chini borok ni hamari ni bagwi samung tangnani tini Bubagra bwkhago tini yapri sei tongo. Kebo khwkhwna ka norok ADC haphang phaimani ulo riknai bakjago, kombol bakjago, dulai bakjago, khude khwnaka kichu kwrwi takhukrok. Kintu Tipra Motha chini Bubagra netritwe phaimani pore tini chwng tei philsa bwrwirokni bagwi 20,000 riknai chwng free deno baknan bagwi chwng siddhanto naharkha. Sabo khlaiman ba omo Bubagrani nirdesh, Bubagrani wansukmung. Bini bagwi thinango, chini bagwi kaham wngthung, chini statehood phaithung, chini rajyo, chini kok bikithung, chwng phatar harokni borok bai thokokjaknani din thangkha. Wnglai kha bwle chwng CPM, chakri mannan bagwi CPM wngkha chwng, nok mannan bagwi CPM wngkha. Tinibo chini Tiprasarokni nok mannani dabi takbo thakya kho. Tangwi, karon chwngno hamjaknai sorkar kwrwi kho. Chini sorkar wngya kho. MLA montri Tiprasarok kebo, kebo dam maya oro. NC Debbarma tini montri, jaga baknani montri, 2 inchi jaga bak maliya chini yong NC. Mebar Jamatia bon montri tongmani ekta bolong Tiprasarok bagwi yaphar ri klang maliya bo. Chini kuno khomota kwrwi. Khomota mannan bagwino chini ekmatro dabi tongna nangnai Greater Tipraland. O Greater Tipraland manya hwnkhe chwng thwikumui thanai. Bubagra tangwi last fight ni koksa. Tangwi last fight ni koksa Bubagra. অনেকে আমাদের জিজ্ঞেস করেন যে 2023-এর পর তিপ্রা মথার চেয়ারম্যান প্রদ্যুৎ বিক্রম মানিক্য দেববর্মার কোনো আন্দোলন আর থাকবে নাকি? Chwng sanan muchungo, Maharaja ajibon lorai khai thangnai, but the point is, on the issue of Greater Tipraland, mono chini last fight, chwng tei kebo bai compromise khaiya, chwngno seat bari rina phano chwng nahariya, rang ri phano chwng rang nahaya, chwng Greater Tipraland bagwi simi se ekmatro chuktiboddho wngnai, ono se last fight hino. Bubagra na last fight no sao onek neta rok. 2023 ni pore khe Tipra Motha bainai. Tipra Motha no ekmatro Bharatborsho party wngnai. Je party jug ki jug Tipra Motha wngwi thanai. Tipra Motha tei bas bai phlai lai wngliya. Biswas ma khaini. Ang sio tini Bubagra, oro ano naharwi tong. Bubagra kaisa kintu jug beyam swrwngwi tubkha hai se. Nono joto last o kai bo, सब खड़े हो जाओ, अपना बाएं हाथ अपने सीने में रखो और 30 सेकंड अपने हाँ के लिए सोचो। Ang khe Bubagrano मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, 30 सेकंड क्यों, वो 1 मिनट, 1 मिनट অন্তত chwng अपने दफा के लिए सोचना चाहिए। A Bubagra kwrwi phuru ang bo a beyam khairi mankha tabuk hai se. Bubagra नहीं होने से भी हम भी करा सकते हैं ये। अब सब लोग खड़े हो जाइए, दफा के बारे में से कैसा लगा? Nok sare अच्छा लगा। O अच्छा लगा no Bubagra, chwngno bujokna naio. Chini bwkha se thik ma tongnai, bokhorok thik ma tongnai. Chwng Biplab Deb no se torjago. Manik Sarkar se torjago. Kormo ba khawi Jitendra Chaudhary song tongkha bwlai Manik Sarkar bai. Ride mankha din borokni ha kiphilai. Tini ang Biplab Debni bumung makhu. সম্মান দিয়ে বলছি বিপ্লব বাবুকে, আপনি ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী। Nini amalo nwng Tiprasarok tam rwkha. Miss call rwkhai je chakri wngnan kok. Number phasa kwrwi kha tabuk hai te. Miss call le dure thak. Kichu to tong. Tarpore saka, takhum pusi de, takhum pusi khe oxygen mano. Khnai ma tonglai ble borok. BA pass, MA pass rok. Kuai dukan rwdi. Khnalai ma tongle. Moni bagwi chwng sao, phatar sarong kok chwng tei khnaliya. Chini ha, chini sason mangnai, bubagrani sason oro mangnai. A sason no se chwng tabuk rutugwi tikhlainai. Takhuro ang kwbang kok saliya. Bubagra sao, chini borokno aswk satungo phrannan muchungya. Ang khe satungo moja se chajago tabuk hai se. Tangwi agi cherai phuru lekha pora khlaijakha, musuk twi, langol twi, nokhor kai tini ang khom khom wngkha mung hinwi ma hwno hai se. Bubagra sao non musuk pai re, takle mangla kha hwnsakha. Tabuk manliya abo. Aboni bo jora tong le. O jora no no chwng ma romnai. Mo jora no no nukha takhukrok. Bubagra ang tin swngo, Bubagra ne हमको पूछा, "अनिमेष, कभी त्रिपुरा राज्य में इतना तादाद में regional party o borok mwswkha kuthum kha?" Ang saka, "Bubagra, regional party का आप छोड़ दीजिए, कोई national party भी mwswk borok ekattha khai manya kho." Ebong mono jora, mo jora o jodi chwng a wall kaisa je tong sible, আমি আমাদের বাঙালি ভাইদের জন্য বলবো, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আপনাদের ক্ষতি করবে না। বিশালগড় বিশালগড় থাকবে, উদয়পুর উদয়পুর থাকবে। একটা কথা আছে গ্রাম্য বাংলায়, পাঁঠা বলি হয়ে গেছে, চামড়াটাই আটকায় রয়েছে। আর এডিসি তো আপনারা দিয়াই লইছেন, এটাই তো গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের মানচিত্রে থাকবো। পাঁঠা বলি হয়ে গেছে, চামড়া একটু আটকানো, এই চামড়াটারে চাকু দিয়া কাইটা দিমু, এইটাই গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড। Abo hai ma sanai borokno, chwng kirinan kok kwrwi, tamno kirinai, chwng kuno beaini kam khaiya. Bubagra to kaskabo, हम हिंसा नहीं चाहते, हम दंगा नहीं चाहते। Chwng wansarok bai tanlai tongna kuno dorkar kwrwi. Chini Greater Tipraland man thangmani pore wansarok kuti kuti wansa Bangladesh ni twi tongthung, chini kuno dorkar kwrwi, chwng mai chanai thunai hai. Chwng bong abono kun dorkar kwrwi hai. আপনারা আনেন, খুব সে আনেন, পশ্চিমবঙ্গ থেকে আনেন, বাংলাদেশ থেকে আনেন, কেনিয়া থেকে আনেন, বাঙালি আইনে আপনারা কোটি কোটি বাঙালি আনেন, কিন্তু আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের বাইরে, আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের ভেতরে না। A kok se chwng borokno ma sanai. Belai hambai hai se. Norok ang te boktita ta khna sini. Aswk boktita khna kai wngya. Tobe ang sanan muchungo, Bubagra যেখানে, আমি সেখানে, Bubagra যেখানে, Tiprasa সেখানে hai. Aro Tiprasa ma. Ar last but not the least, BJP rang rwi borok paina naio. Bubagrano sasao, इतना पैसा आएगा त्रिपुरा में, खरीद लेगा तिपरासा को। Ang Bubagrano saka, Bubagra, bigra khangra borok Tiprasa rok bwkha. एक बार यदि अगर थाम लिया दिल में, हम रांग नहीं खाएगा, हम ग्रेटर तिपरालैंड सिर्फ चाहिए। BJP ni khomota kwrwi chini borokno paina nai. Borok bwswk wansa mwtwi jonosabha phai achuk tongkha bo. कोई बंगाली आएगा, ऐसा बैठे रहेगा, बोलेगा, "লেবুর শরবত চাই, লেবুর শরবত চাই," kamu borok tungjagwi hai se. Ha? Mo Tiprasan mano, tangwi man saijaman. Chwng kharmang kharmang chini phikung walo nang thangkha, chwng te kharna jaga kwrwi kha. जीना यहाँ, मरना यहाँ, इधर ही फाइट करेंगे हम। Orong chwng nanglai sinai hai. फिर मोदी जी के लिए, मोदी जी के लिए फिर से एक गाना याद आ गया। Modi ji ni bagwi tawaisa ang gan mui tongo. कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का बात छोड़ो, खुद क्या चाहता है वो करो। और बुबागरा, मोदी जी, बुबागरा वो चीज कर रहा है जो खुद के मन में अपने लोगों के लिए जो भावनाएं आया, वही ग्रेटर तिप्रालैंड के मांग कर रहा है बुबागरा। Tei kuno ya hai se. और भी मोदी जी, आप मान लीजिए, मैं आपको प्रणाम करता हूं। मोदी जी, हम लोग आपको मानते हैं। Ridi mo dabi, Modi ji के खिलाफ हम नहीं है, मोदी जी के खिलाफ हम नहीं है, हम मोदी जी के संग रहेंगे, लेकिन हमको ग्रेटर तिप्रालैंड चाहिए। Thank you, thank you so much. Jotono belai hambai. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung, tei Bubagra ayuk lokthung. Hambai.